Es la primera capital salvadoreña y es conocida porque se convirtió en la primera ciudad fundada por los españoles en nuestro país y en la segunda ciudad fundada en la Centroamérica del conquistador Pedro de Alvarado. Ciudad Vieja es el sitio histórico arqueológico donde fue fundado San Salvador. San Salvador no fue fundado aquí donde estamos, sino que en este lugar que después perteneció a la antigua hacienda La Bermuda, que ya no existe. Por eso le llaman también La Bermuda, San Salvador de la Bermuda. Fue para la época de la conquista. Aquí tiene dos momentos. En 1525, que por orden de Pedro de Alvarado fue fundado, pero luego pues hubo alguna rebelión indígena y se fueron los españoles y luego regresaron en 1528. Fue que se fundó la Vía de San Salvador el 1 de abril. El sitio arqueológico Ciudad Vieja se ubica a unos 38 kilómetros de la capital, en el municipio de Suchitoto, departamento de Cuscatlán, y se encuentra en el Valle de la Bermuda, a una elevación promedio de 530 metros sobre el nivel del mar. Lo importante es que es un sitio considerado en todo el continente americano como uno de los lugares más valiosos para este tipo de antiguo urbanismo español, porque es una villa española de la primera mitad del siglo XVI donde jamás se construyó encima. Entonces están las calles, las primeras manzanas de casas y los restos de las edificaciones que se levantaron ahí entre 1528 y 1545. Hace 478 años, acá estaba establecida la Iglesia Católica de Ciudad Vieja. Y ocurrió un acontecimiento importante para la historia de El Salvador, la primera unión matrimonial entre un español y una mestiza. Un español de apellido Castellón y una indígena, ¿verdad?, que era mestiza, venía procedente de México. Como de México entraban los españoles conquistando. Y aquí estaba la Virgen de la Trinidad, que según el historiador don Pedro Escalante Arce, era la Virgen de los conquistadores, la andaban ellos. Ciudad Vieja fue habitada 17 años por los colonizadores españoles, hasta que en 1948 fue abandonada totalmente, ya que muchos de sus habitantes se fueron trasladando poco a poco al Valle de las Hamacas, donde ahora es el Gran San Salvador. Este constituye el enclave pretérito de lo que actualmente es la ciudad de San Salvador. Y aquí se crean las condiciones como para que posteriormente la ciudad se pueda trasladar con alguna infraestructura básica, pero definitivamente la primera infraestructura que le va a permitir desarrollarse. Ciudad Vieja cuenta con una extensión aproximada de 45 hectáreas, es decir, 64 manzanas. Guarda los restos de las casas de los moradores y de edificios públicos de la Villa de San Salvador, con el trazo de retícula que se implementó en la mayor parte de América hispana, así como del muro de piedra circundante que evoca una especie de muralla que respondía a las necesidades de defensa del lugar. Que la historia tiene que ser transmitida a todos, a las nuevas generaciones, porque si no, se pierde una historia. Y la historia tenemos que valorarla. Ciudad Vieja en Suchitoto fue declarada Sitio Histórico Nacional por decreto legislativo el 8 de julio de 1975, gracias a la insistencia de la Academia Salvadoreña de la Historia. En la actualidad, estos vestigios y trozos de paredes están en proceso de investigación para descubrir los trazos de la ciudad. Es un lugar que la Academia Salvadoreña de la Historia pudo adquirir gracias a una donación de dinero hace más o menos unos 14, 15 años, y por un tiempo era propiedad de la Academia y luego hicimos la donación, como había que hacerlo, al Estado. Hoy es un sitio arqueológico del Estado, pero ha sido el gran proyecto de la Academia Salvadoreña de la Historia. Este lugar además cuenta con abundante vegetación y un clima fresco, que se convierte en una excelente alternativa para que usted disfrute de estas vacaciones. Pero si no puede viajar hasta Suchitoto, acá en la capital le damos la opción de conocer Ciudad Vieja, mediante esta reproducción al Monumento Nacional. Esta maqueta está abierta a exhibición pública en la Casa de las Academias de San Salvador. Para el noticiero Xiomara Ramírez.